Z Ewangelii według świętego Jana. Czy i wy chcecie odejść? To, co jest najbardziej fascynujące w Bogu prawdziwym, to totalna wolność, jaką zostawia człowiekowi. Nie zrobi tego lider polityczny, nie zrobi tego lider żadnej sekty, nie zrobi tego człowiek, który pragnie strzyc swoje owce, żeby mieć z tego profit. Tylko Bóg prawdziwy daje człowiekowi prawdziwą, całkowitą, ostateczną wolność. Jeżeli chcecie odejść, to idźcie. Dodam jeszcze, że do Chrystusa zawsze można wrócić, że Jego Ewangelia pełna jest powrotów. Odszedłeś? Oczywiście jest to możliwe. Zawsze możesz wrócić. Do zobaczenia jutro.